Por causa na fuerte aguacero que experiencia na costa oeste parte de la ciudad, como na barangay Talisayan, más o menos 200 familia ya evacua después sale afectado cuando esumi el dila mga cacerías na avenida. Para na completo detalles del report, taki si partner Joseph Sosobrado. Ya alcanza na más o menos 600 individual el con que ya pone na escuela del Talisayan. Después sale estos afectado na grande avenida na diila barangay Lunes aga. Na 600 individual, más de 200 pamilya temporalmente ay dorme na mga rooms de escuela por causa manada kanila yaman na evacuar el kapitan por causa mas ta subil agua na río estaba na monte. Asigun con el kapitan del barangay Talisayan, ele asusta se cosa asigun el situación na monte por causa ansina de grande el agua ya abaha para kanila donde sikap tapida ayuda na gobyerno lokal para chequear na monte se cosa el situación por causa sila asigun el quien ta sale bien afectado cada vez en cuando ta tiene avenida igual ya lang del otro año. Ojalá el local government puede era se chequear si kung mm ali problema arriba. Kay si embonamente de atun rio, kami rin si embonamente de atun rio, hindi kami gaan sina el kwan del agua, di ba? Na, tangdutang kalayat nila eh. Ya confirma también el capitán del Talisayan que por causa ya planta mga estruktura na entre medio del cementera, amo el situación na di ila lugar. Cada vez en cuando, tamad avenida si taligal aguacero. Siete purok del barangay del Talisayan, el Kenya sale bien afectado na avenida. Asigun este resulta que atapa el canal cuando ya planta el estructura na entre medio del cementera. Partly, pero el agua, aki man tamin na unlaw ara, kasali, only na PCA. Aha. Kasi aki, pati na mga ano, Ah, mga okay. El di mio, kasi el arriba gayon. El di mo mga nearby barangay, si, porque, ping grande ka del volume del agua, taba ara. Nemas kabe na elementary school de Talisayan, el mga evacuantes. Rason para los demás evacuantes, iya cambia kanila para na high school, eskwela, para tiene lang sila onde temporalmente está. Mismo el vehículo de Philippine Marines, el kenya liba con el mga pamilya, iya cambia para na eskwela del high school. Lleno ya aki na kwan, kasi limita-limita lang kami sila per room. Okay. So ara, taliba sila para na high school. Hindi lang el barangay Talisayan el kenya afecta na agoy avenida durante el ulan. Lo mismo también el mga residente del barangay Ayala, particular na Dreamville area. Joseph Sosobrado, Iwano 5.9, Immediate Solid.